Hola, muy buenas. Hoy os quiero mostrar no sé, es que no lo he visto antes, ¿no? Un tipo de afilador de Victorinox que es de diamante. ¿Lo estáis viendo ahí? Por los dos lados tiene un tipo de inclinación. Y bueno, y como veis es de bolsillo. Aquí podéis ver, a ver si se ve. el- ¿Veis? Que es de Victorinox. Similar a este, simplemente que este es cerámico. Ya lo conocemos, creo que es muy conocido. Tipo bolígrafo, después tiene también aquí una V. Y en este caso, pues viene con esta fundita de, creo que es piel, bueno, no es piel, pienso que es artificial, piel artificial. Y este tipo de forma, ¿no? Que veis que creo que es para poner la manita aquí. Tiene ya una inclinación, ¿vale? Y aquí tiene otra inclinación. Bueno, yo en principio creo que, bueno, tengo una navaja que no está bien afilada, que ha perdido el filo por completo. Y la voy a afilar. Yo creo que con el cerámico nos vale, si no, pues habrá que restaurarlo. Me gustaría restaurarlo con este diamante a ver cómo va, ¿vale? Por el simple hecho de ver cómo funciona y quiero hacerlo un segundo. Prosigamos pues. Bueno, lo que estaba diciendo. Esta navajita que la he escrito de segunda mano y viene fatal. Bueno, es que no viene afilada. Esto ha perdido el filo y nadie se ha encargado de absolutamente nada, ¿eh? Y esta que yo llevo con ella, trabajando con ella a diario y mira el filo que tiene. Eso aquí, pero aquí también lo tiene. Este es el perlado, pero vamos, que también puedo coger una canal de perlado y... ¿Veis? Esto con el perlado. Y esto yo lo afilo con... Vamos, con la técnica de... Ya está patentada por Chris Carr. Chris Gar, que diga, perdón. Que es la de... la cerámica esta, el angulito este, de aquí, ¿vale? Vamos al lío, ¿vale? Vamos a dar un repasito a esto, a ver cómo sale la jugada. Y ver cómo se comporta. Esto seguramente os ponga yo en cámara rápida para que no sea tan aburrido, ¿vale? Vamos a ver qué ha salido de esto. Y parece que algo ha hecho. Nada más que he hecho 20 por un lado y 20 por otro, ¿eh? Y es que increíble, ¿eh? Aquí delante no está un poquito rasposo, pero una pasadita. Bueno, vamos a hacerlo un poquito más dedicado, ¿vale? Vamos a buscar la rebaba por el lado opuesto. Ya está el perrito ya. Esto es a mano alzada aquí, como veis, ¿eh? Ponerse, simplemente es ponerse y le coge uno rapidito el rollo. Aquí ya no cuento yo las pasadas, lo que hago es buscar la rebaba aquí arriba. Vamos a seguir aquí. No es necesario entonces la de diamante, la verdad. No sé. Para los cuchillos Victorinox, por lo menos no. Porque este la verdad que estaba fatal. Vamos a
buscar la rebaba aquí, que se enganche la llama del dedo. Aquí está ya. Se engancha en todos lados, ¿vale? Ahora cambiamos. Y la volvemos a pasar al otro lado. Esto ya lo dice muy bien el compañero Chris. Pero bueno, si puedo llegar a alguien. Buscamos ahora que se pase aquí. Evidentemente todavía no ha pasado entera. Hay sitios que sí, sitios que no. Este aquí es un acerito muy blando. Y ahora buscamos que se haya pasado aquí. No voy a... Vamos a ver. Vamos a ver. Bueno, vamos a pasarle un poquito el cuero y vamos a ver cómo va, porque no sé yo hasta qué extremo. Hay compañeros que dicen que esta V en verdad es como para quitarle esa rebaba que se va hacia un lado y hacia el otro, para enderezársela. Aún así vamos a pasarle un poquito del cuero, que creo que... Ya ve cómo queda. Ya sabéis que este sentador me lo hizo el amigo Alin del canal Piedra y Fuego. Físicamente ya le estoy viendo algunos sitios que no... Pero bueno. Ya ves. Estáis viendo, ¿no? Solamente con el bolígrafo este de Victorino y el asentador lo que hemos hecho en nada. Y estaba totalmente roba, ¿eh? Pues sí. Para aquellos curiosos, este modelo es creo que se llama el Adventure, que tiene poquitas herramientas, como veis. Sencilla, esto es como una Tinker con
con esteroides. Y esta ya la conocéis, es mi infatigable, que le puse el clip este pegado de High Clip. Esta es la Trailmaster. Bueno, pues nada, un vídeo relativamente corto. Espero que os haya gustado y entretenido, y hasta la próxima, señores.